Hey, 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 my people, how una dey now? I don come again with another gist o, with another tori o. My people, una know say how the matter dey fall enter the social media space. Na so I dey carry am come give una, my people. I no dey go their house o, I no even dey see them face to face. So na wetin I gather for the social media space na I dey carry come here. My people, una know say this Aproko Center here, na wetin we hear o, na we dey talk o. No be say our eye reach am o, but na wetin we hear, my people. Make una come see matter today. Wahala everywhere o. As Yul Edochie don come out now, una know say yesterday na we post video of AY wey e take go tell papa make e talk to his son o. My people, dem say Yul Edochie don come out now, come talk to AY say who give am right wey e go go report am to him papa. Make una come see wahala o. I no know this Yul Edochie problem o. I no understand am. He say for what reason? He talk to AY say leave my wife for waist, because na because of una na she no wan, you know, consider me, because of the influence wey una dey give am, because of the support wey una dey give am. So na im make am she no wan consider to come back to the family again. My people, na that one cause problem. So he say na that one he tell AY o. Why AY come go drag him papa Pete Edochie put for inside this matter? Make e come talk to am. My people, make una come see matter o. And una know say Pete Edochie and Yul Edochie no dey in good terms. Papa and pikin no dey in good terms since this matter take happen, because dem say the matter, because Ola in-law don drag Pete Edochie no be small. Dem don use the matter rub am. So now he come call his son. We hear say that day na he make am travel go Judy Austin family house, go ask who accept bride price for your hand, for woman wey bride price first still dey head, because he say to dem na abomination. Una know say he don tell his son say make he go return Judy Austin to Mr. Bassey, and that one no go do am o, that one dey. So all this thing don cause katakata. Even inside the matter, him mama come go hospital join. My people, una dey see the scenario. Na im make him papa say make he do him own. When AY come come out now, come go tell papa say make he talk to Yul Edochie. Na there papa come talk say anything wey AY wan do, make he go ahead, because fly wey say he no go hear word, e go follow corpse go grave. My people, make una see matter o. Na this one come make Yoyoyo don vex now, come come out now say who give AY that guts wey e take go do all those things? Say na AY dey offend am. AY come dey feel say na him dey offend am. My people, make una see matter. Na you, dem say if you no value your thing, another person go value am. Dem say one man's food is another man's poison. Na you say male no reach you na, na im make you go find second wife. Because he say male reach you, you dey contented with male. I no see anything wey you go for go carry Oroboki Boki wey we dey call Judy Austin now, come enter this picture. Because na Judy Austin now enter this thing, and na make your marriage scatter now. Na make everything just go, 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 go. My people, una dey see the matter. So if say Judy Austin no come the picture, we no go dey talk wetin we dey talk. So he say you value Queen May the way the rest men, e be like the way AY take value Mabel. I no sure say this kind thing go happen. Imagine use AY story take talk. Na im make that one dey tell you every day say him wait for another pikin for years. Una see am before Mabel come give am another pikin that day. Una see if na some men, he go find another woman marry, because he no fit wait. See the years wey the first one take come senior the second one now. For years wey dem dey wait for. My people, how many men get that courage like that? Eh? If I tell you say make you use him own take look am, because if na woman he wan marry, he go fit marry more than 10 woman, but woman no be priority, woman no be achievement. So my people, una dey see the matter. You don get one, e don dey okay. Pursue the rest thing. Na that one AY tell am o, na e cause quarrel, my people. Say that one advise am say focus on your family. Since you say Star DK na mistake, mo admit the mistake. Make Judy Austin carry on with him life. You try make una dey do co-parenting. Face your family. Na that one dey advise Yul Edochie o, wey become problem now, wey say no, him na man wey dey hold to him responsibility. Him na man wey dey focus. So he no go fit do that thing. For him to let Judy Austin go, him better marry am. My people, make una see matter o. And Queen May don tell am say anything polygamous, no invite him inside. My people, you see am. So if you value that woman, you for let go of Judy Austin. Now we dey hear say Judy Austin get second belle now. So oga, wetin be your problem? So comot eye for the business of May Edochie. Make she succeed in her life. Leave her, make she do her own thing. Who wan help am, make help am. Let her start a new life. No come dey poke nose. No come go dey disturb people wey wan help am. Dey fight people wey wan help am. Make dem come hate am because of you. Dem come dey give space. If una see am before, AY dey post May. But these days, e no dey post am. If you look video that day now, when AY take do premium that day now, na May go post. AY no post am because e no want yo problem. E no want Yul Edochie problem. Na im make am dey give space. No be say e no really like to help the woman. Because of this thing, Yul Edochie now, May don dey get problem for people wey wan help am. My people, una dey see the matter. This one, make we dey pray make person no let person wey you call your own come become barrier to you. Na im be the matter wey just dey happen, my people. Yul don come out now, don come tell AY say make e wait for am o, say this rain wey e draw so, make e make sure say e get umbrella wey e wan take cover. Make una see matter o. Make I first greet my correct correct people wey dey the house o before we go come continue this matter. How una dey na? I greet una according to una time o. Una good morning, una good afternoon, una good evening. Abeg, if you don dey watch me for long or today na your first time wey you dey come across my channel, abeg make you do me favour, make you hit on that subscribe button, make you put the post notification bell on so that whenever I upload new video, you go be the first to watch. Nobody go tell you, just see the notification. Kankan. My returning subscriber, twale twale for una, no take una love for granted o. Na Baba God go bless una for una massive support, una love, una too much, eh. Ah, my people, una dey see matter wey I dey yarn so, my people. This one don tire me o, because Yul now don threaten say AY don bite more than e can chew. Say make e wait for am. Me no understand why im dey draw AY come im mess. Guy, na you fuck up. AY no get wetin e dey do. Na you no value wetin you get. Obi Cubana first tell you that they say women, dem need to dey share, dem dey cherish women, because women, the support wey dem dey for man life no be small. Woman wey don stand for you for good 17 years, now you know say the woman no good, you come see another robokibo you come carry now. You dey let us dey know that they say e dey possible to love two women. See wetin man dey talk for mouth. How many woman wan come accept you as their husband for word wey you dey talk for mouth? You dey entitled to marry 20 something wife, you dey entitled to marry 50 wife. Oga mi, which woman wan come accept? So you dey see say at times, my people, when this Yul dey talk, e dey talk like person wey no dey reason. My people, that be the matter o. E don drag AY come out again o. E say AY no get that power to go report him to him papa. Na that one don cause yakata this today. So my people, na say make I run gbede gbede, carry am come give my people. Make una come still chook mouth put for this matter. How una see this matter for this Yul Edochie o? Una sure say this guy, e sense, what dem dey call am? Judy Austin don first lucky brain. So that one no be wetin we go first come dey talk whether e sense still correct. E no correct again. But now the way e take dey do the things now, e don too much. E don too dey obvious say the kayamata wey dem use for am no be small. The thing, dem really cook am, e come done. My people, na be the matter o, because I no know wetin AY do am wey im just dey drag AY put for this matter. My people, una hear wetin I dey talk so. So Queen May now, na person wey God just bless say im go get favour. Wetin dem say make dem take give am pain, wetin dem say make dem take give am tears, God come turn am around. Because the woman, if una hear the story, say the woman don suffer follow Yul no be small. Even this cheating matter, no be today dem say Yul start am. Yul don dey do am for very long time, but the woman dey cover for am. Up till now when e come take do this Judy Austin own, na this one come worse. Dem say e say e no go social media, we for no still hear the matter. Now when e come come out say e wan hold to im responsibility, na there im spoil everything. My people, una dey see matter. Abeg, make una no forget to share me, share this video to una village people, to una community. My people, una know say this place, this Aproko Center here, everybody dey entitled to his or her opinion. Make una drop una opinion for the comment section. Make we gist am for there, my people. Make una no forget to like this video. Wetin una think for this matter? Una feel say wetin Yul Edochie dey do Queen May na the right thing dey do Queen May, or when e take dey attack AY na the right thing? My people, make una drop am for the comment section, and make all of una stay safe o. I go see una for my next video. Una bye bye o.